Šta da kažem ili posle? Gle. Svojim sočima treba bijavatelu u tri pičke, lepe matre, nemoj da mi se obrčiš, mrš u tri pičke matre, brnaka, zetina jedna. Ne, sad ćeš da vidiš, pošto kažeš da ja preko tvojih leđa ću tu se škodu. Mrš u tri pičke matre. E sad ćeš kad ti se ja nakačem na grbaču kako. Ona hoće da se bije sa mnom, u nemoj se u facu, bre. Nemoj se unosiš ti njoj facu, bre. Nemoj se unosiš facu ti njoj. Šta, šta? Šta? Jebe mi te usta, te jebem ja.